Is Labhair Louise McReesh to minseo ag glórt le daltaí scoile mar chuid de Buntáiste Breise na Gaeilge. Tá min is gobar mar chréaltóir le BBC Radio Olú, mar leithróir agus mar léarachóir radio agus buna mansalt as an fost sin. Chur me spéis sa Ghaeilge nar bhí me an óg agus mé an bunscoil, bunscoil Ciarán Mac bhí an, ach bhí na múnseirí a bhí agam le linn na blianttí a bhí me ag fólam bhí siad le an fashionanta faoin Ghaeilge agus lean mé a railehí, thu mé raithe an ollscoil a gúil rahan agus bhain mé má chiam Ghaeilge amach an sin Jimmy me go Halaban ar fiar tamalín agus tháinig mé a ráist rinne mé cursa i gréaltaracht Ghaeilge an seo i Mbun Feirste le Sterling TV agus an dhé sin fuair me post sa radio. Is leithróir agus léarachóir radio me le BBC Radio Olú. Ahan Wart, bíam ag créalú, bíam a carclár láthair agus ar na léhananta eile le na seaitaine bíam ag léirú ag olbhú de chláiricha eile ar bhíon leithróirí eile ag chur láthair. So bíam a Johnny Taide, bíam ag socrú agalah le daoine, bíam a golamach ag bula le daoine, ag freastar ar imachtaí ar Comhdháil. Gaeilge is mé Ciarán Mac Giolla Bhéin, rugby agus tóga Mbun Feirste me, ag wear méideas, Ciarán Mac Giolla fád am Forbairt Feirste, agus seo an ag an bhfuil me Coláiste Feirste, bhg mé ré Ghaeilge na réine, an dhééis ag wear mé Ciarán Mac Giolla. Caim mé seall ag obair níl na Ghaeilge, níl scoil na bháin seo Mbun Feirste, agus bhui sin bhg mé go Forbairt Feirste, agus an éis tá mé le fóras na Ghaeilge ag seimineár a Ghaeilge, ag plé le cuasaí áige agus le cluban áige ag féimú tríomh na Ghaeilge fud na tíre seo. Is me Mark Harte is condí hirón me, is muintir manscoile me ag an momente, agus tá mé gobar nar dwatha mar muintir Ghaeilge agus Frankise le 2 bliain nuas. Ach ribh sin bhí coppla bliain céite agam a gobar an Ghaeilscoil Níl in le gúil, so chonig mé an dad híd an sconsa mar a ddíortha an Ghaeilscoileacht agus nes Edge tríomh na bhéirla go mhaith. Tíomh muid am a fós tíon faim deis tríomh na Ghaeilge bheith gobar ar a lehéid de ggóla Ghaeilge DVD nua chun fólamóirí Ghaeilge a spreagúil na scoilna. Tá mé gobar ar clár radio dar bain an blas i halún nuair fléimmuid clé Ghaeilge bhés ar súil ag an deir seachne agus fuair mé deis fásta bheith gobar ar siúidirlín ar clár dar bain an prab suas ina fléimsa na scialna pléadh Ghaeilge tríomh na Ghaeilge go mhaith, so tá lán deisna buinte leis an Ghaeilge lumsa. An rud is mó haithne lum ó híh mo chuid ebre héan na bheith bula le daoine agus teagháil a dheanú is dócha leis an phobal. Ag fáil amach faoine himachtaí a tairsúil tríomh na Ghaeilge agus tíomh muide sin ar náide chomáid. Is bralam bheith Johnny Taide agus bheith fisrach faoi rudaí a tairsúil fud fad na tíre. Tíomh muid de cursaí fástaíachta agus bhí sin go mór na Buntáiste bunáiste na fásta bhí agam a héal, bhí sé agam mar dheallar an ílig, tíomh muide sin ar fád. Is dótha an saol súisilta, chuintú eagní ar daoine nachtar haine arthú de gra aga bé an Ghaeilge an rud a chaint le céilemuid, agus an himachtaí súisilta bhí ar fáil chumagas an thuirtas agus comórtas peann na Gaeltachta agus na mór amachtaí ar agriad ar fud na bliana timpeall na tíre ar fád. Just is gréas an íthaige agus is pobl ar léthe agus tugann an Ghaeilge meán éagsúilteid, meán dearfachtaid ar go leor dóanna agus so ó híomh an stop partanta agus an stop súisilta sin an luach is mó bhaine leis an Ghaeilge dúsa.